Паян Шупашкарта професси ӑсталӑхне тӗрӗслекен Абилимпикс ятлӑ сусӑрсен хушшинче иртекен чемпионат уҫӑлчӗ. Пурӗ пӗрле 120 ытла хутшӑнакан экспертсем тата волонтерсем. Унта паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ. Пирӗн республикӑра сусарсен чемпионачӗ кӑҫал пӗрремӗш хут иртет. Ҫак ӑмӑртӑва хутшӑнакас текенсем питӗ нумай хатӗрленнӗ. Студентсем вара малтан хӑйсен вӗренӳ ҫурчӗсенче тупӑшнӑ. Чи маттуррисене вара ҫак чемпионата янӑ. Чӑннипе, ӑмӑртӑва ҫамрӑк ачасенчен пуҫласа 65 ҫул таран йышӑнаҫҫӗ. Хӑйсен пултарулӑхне кӑтартас текенсем йышӗнче вара, паллах, яшсемпе хӗрсем ытларах. Пиллӗк енпе иртет чемпионат. Ҫӗвӗ ҫӗлесси, апат-ҫимӗҫ хатӗрлесси, сӗтел-пукан ӑсталасси, йывӑҫ каскаласси тата сиплӗ массаж тӑвасси. Кирек мӗнле професси те вӑл паха мӗн енчен? Ӗҫлени. Ҫамрӑк чухне вӗт-ха ытларах ачасене тӑн памалла, вӗрентмелле, кирек мӗнле профессине те хӑнӑхтармалла. Ҫак професси йывӑҫпа ӑсталаса хатӗрлекен специалистсене хатӗрлени вӑл шедевр кӑларнине пӗлтермест. Тем более ачасем инвалид ачасемпеле вӗсем тӳрӗ ҫул ҫине тухма хӑнӑхтарать. Хӑйсене ытти ачасенчен япӑх маррине кӑтартма пултарать. Ӑмӑрту икӗ кун пырать. Республикӑра ҫӗнтернисем Чӑваш Ене Мускав хулинче хӳтӗлӗҫ. Чемпионат пӗтӗмлетӗвӗпе эпир сире ытти ҫитес кӑларӑмсенче паллаштарӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Игорь Зверев.